Assalamualaikum, na'-kana' soleh bân soleha sè raddhin tatakramana. Kadhi ponapa ghâbhârèpon kellas tello'? Ghâ-moghâ sadhâjâna padâ saè. Tor ghâ-moghâ sadhâjâna padâ semangat kaangghuy ngèrèng pelajaran bhâsa Madhurâ. Nah, na'-kana', è bâkto samangkèn Bu Seli bhâkal ngajhâk molang pangajhârân bhâsa Madhurâ bab bhâsa èngghi bhunten. Anak-anak, hari ini Bu Seli akan ngajak kalian belajar tentang bab bhâsa èngghi bhunten. Sèngko' bhâsaèpon kaulâ. Bâ'na bhâsaèpon panjhennengngan. Marè bhâsaèpon lastarè. Iyâ bhâsaèpon èngghi. Enjâ' bhâsaèpon bhunten. Satèya bhâsaèpon samangkèn. Apa bhâsaèpon ponapa. Bârâmpa bhâsaèpon saponapa. Dimma bhâsaèpon ka'dimma. Sapa bhâsaèpon pasèra. Ngakan bhâsaèpon adhâ'âr. Jârèya bhâsaèpon ghâpanèka. Nah, na'-kana', di sini Bu Seli ampon nyajiyaghi bhâsaèpon sè lengkap. Mangkèn Bu Seli ngajhâk anyanyi. Na'-kana' bisa ngèrèng, ghi. Sèngko' kaulâ, bâ'na panjhennengngan, marè lastarè, iyâ èngghi, enjâ' bhunten, satèya samangkèn, apa ponapa, bârâmpa saponapa, dimma ka'dimma, sapa pasèra, ngakan adhâ'âr, jârèya ghâpanèka. Sekali lagi, ghi. Sèngko' kaulâ, bâ'na panjhennengngan, marè lastarè, iyâ èngghi, enjâ' bhunten, satèya samangkèn, apa ponapa, bârâmpa saponapa, dimma ka'dimma, sapa pasèra, ngakan adhâ'âr, jârèya ghâpanèka. Ghâmpang, ghi. Nah, samangkèn na'-kana' kellas tello' torè ngafalèn areng-sareng bab bhâsa èngghi bhunten panèka. Nah, na'-kana', sabellunna èhafal, yâ torè salèn ka buku catetanna bâng-sèbâng, ghi. Anak-anak, sebelum dihafal, silahkan kalian catat di buku catatan bahasa Madura kalian masing-masing. Ini bukan tugas ya, hanya buat catatan pribadi kalian, catatan mandiri kalian di bukunya. Nah, selanjutèpon Bu Seli bhâkal abahas cara ajâwâb soal bhâsa èngghi bhunten. Manabi bâdâ soal, bhâsa'aghi èngghi bhunten. Soalla sè panèka, "Sèngko' ngakan." Nèka soal ghi, "Sèngko' ngakan." Jâwâbânna, "Sèngko' bhâsaèponna kaulâ. Ngakan adhâ'âr." Dhâddhi, manabi soro obâ dâ' bhâsa èngghi bhunten, sadhâjâna kalimat obâ dâ' bhâsa èngghi bhunten. Jadi, jika disuruh ubah ke bahasa èngghi bhunten, bahasa alus Madura, semua kalimatnya per kata diganti ke bahasa èngghi bhunten. Conto sè kaduwâ', "È dimma ebhuna?" È bâgiyân ghellâ' sè ngafal ampon bâdâ, "È dimma?" È dimma, ka'dimma. È ka'dimma, ebhuna tettep ebhuna. Nèka contona, ghâ-moghâ na'-kana' paham, ghi. Manabi ta' paham, bisa atanya langsung ka Bu Seli lèbât chat WA otabâ telepon lèbât WA. Nah, ampon cokop pelajaran samangkèn. Ghâ-moghâ na'-kana' paham sadhâjâna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.